ta ô pre tha ra hoi khơ tha ra từ ca hoi nó khê nghe rai ha nên tơ ni na thêm ta ni hoi khơ tang hai con tung ang cha ti ba hoi bang ti ta o ti hing ha yi pa ho ye pa ta pre ro sa pao bang ti hing ha yi ni ang dai si Gong tung ang ta ti ba tha ca ti a ba he ta nghe tha sa ai ba tha koi ha lang ta bơ ti tha pe đâu sa pre hoi long pre boyo Israel sa no ko hoi bơ ti bao cái hi mai hi ko hoi ba ta pre ro sa bao bơ ti cái hi hai hi Israel sa nào pa hoi bang ti tao ki hing hai hi pa hoi pa